Nii, sõbrad, ma just praegu panin laadima selle eelmise vlogi. Ja nüüd ma näitan teile, mis kõik täna siin vannitoas vahepeal juhtus. Siit tuleb big reveal. Tadaa! Tussil on segisti ja tussivoolik. Ja kõige suurem asi siin, läheme jälle. Niimoodi ma panen ühed tuled siin põlema ja siis... Pum! Mis see on? Meie valamukapp, see oli enne siis... Ma kahjuks ei saanud pilti ega videot teha. Sellest, milline ta enne oli, sest ma ei teadnud, et nad seda nüüd just praegu hakkavad ehitama. Aga see kapp igatahes oli enne siis selline vitriinkapp, mingi nii kõrge. Siin olid mingid kapikesed, peegel. Ja nad lõikasid selle siis siit ära. Ja meil oli tellitud paekivist pealispind. Ja selline ilus valamu. Ja nüüd töötavad meil ka need seinalampid. Seega näeb juba. Täitsa päris välja, nii äge. Ja loomulikult ei ole vähem tähtis meie tualettpott. Wow. Ja vann. Nii lohe. Tahaks juba seal pissida. On ju, ei tuu. Järgmine päev. Ja just läks vannitoa ehitaja minema ja ma kohe pean minema sinna. Seal ei olnud mitte midagi huvitavat. No, põrandal istud. Neid täna ta värvis verandal ja natuke need olid asetatud sinna, aga mitte midagi nii huvitavat, et oleks nagu wow. Nii et ootame homset. Tere hommikust. On neljapäeva hommik, 22. detsember. Ma olen siis meie vannitoas. Ja eile me olime Leenuga päev otsa moe juures. Seega me siin kodus ei olnud, ei jälginud, mis siin vannitoas tehti. Aga kui ma õhtul koju jõudsime, siis väga tähtis uudis. 21. detsembril kell 21 saime me teha esimese häda siia meie metsepotti. Nii et uskugi või mitte, see on väga tähtis hetk, sest te ei kujuta ette lihtsalt, kuidas ma olen oodanud, et ma ei peaks käima seal jääkülmas, kuivkäimlas, eriti kui ma olen näiteks õhtul juba voodis, mul on soe teki all, mul ei ole riided enam seljas ja siis mul tuleb hulbis seda. Ja ma pean sinna jääkülma minema. See ei ole mõnus. Aga nüüd on veel magamistoodural vannituba, kus on lihtsalt soe WC. See on nii hea. Aga vaatame siis üle, mis meil siin toimub. Meil on siin valamu, mis tundub juba üsna kinni. Aga siia tööpinna peale tuleb veel selline mingi spetsiaalne vaha, mis kaitseb seda pinda. Ta natukene tumendab seda, aga ma arvan, et see on täiesti okei. Meil ei ole siin kuskil mujal paekivi, nii et ta ei pea millegagi mätsima täpselt. Et ta on nii vina kena. Siis valamukapp on nüüd kenasti vastu seina. Siia taha tuleb silikoon ja siit kõrvalt ta jääb natukene seinast eemale. Ja siin on meil need lülitid. Ja nii, mis meil siin eile siis muutus, meil on nüüd laeliistud ja põrandaliistud peaaegu kõik. Siia tuleb veel ka, siit tuleb lõigata täpselt need liistud niimoodi ümber nende jalgade sealt, et see kapp saaks olla vastu seine. Ukseliistud. Siin ja seal, see on meie see kole uks. Mul on siin kus juures selline plaan, et kuna mulle see uks ei meeldi,
see on lihtsalt sellel põhjusel viimasel hetkel kiiresti ostetud välisuks, et siin peab olema välisuks, me ei saa sise ust siia panna, sest et siin väljas on põhimõtteliselt õhu. Ja me saake neid meeldi. Ja siis kuskilt kuidagi ma kavatsin saada sellised pintlised metallist nagu kardinahoidjad siia ja siia ja siis mingisuguse kanga siia vahele, et just kui selline kortsuskardin on siin nagu ees. Ma ei tea, kus ma oskan seda seletada. Meie nunnu tolmuse vanniga oli ka siin natuke nalja. Kuna ta on selline vana kõkas nagu ta on, siis tal ei olnud jalad võtsed, siis kõlusin ära, aga ma olen tegelikult siin, et need jalad tuli võtseks teha ja ma pean teile ära võtta, näitama. Nagu te näete, meil on üldiselt sellised messingist detailid. Aga ma ei tea, me nagu ei mõelnud ette ja siis ehitaja ostis ise lihtsalt kõige visakamad, mis saadaval olid sellised hõbed, need kõik detailid ja mina tahaks need tegelikult välja vahetada. Aga küll me siis tulevikus vaatame, et nagu mind häirib selline see. Ja siin valamul on tegelikult samamoodi see hõbe. Ja meil on ka siin uhke aknalauake tammepuidust. See on kus juures meie vana köögi tööpinna tükk. Siin duši nurgas ma sain aru, et on mingisugust silikooni, mist veel teha ja seal vist mingit ääre korrektuuri. Nad ütlesid tegelikult eile, et eile õhtul, kui ma oleks väga tahtnud, ma oleks saanud juba käia duši all. Aga me jõudsime nii ilja ja siis ei hakkanud siin katsetama, et äkki tuleb täna siis kui võimalik see esimene ametlik dusš Raadavalus läbi ajaloo. No. Aga vannitoosas üldiselt ma ütlesin siin paar päevaga seisvaspäeval, et selle nädalaga pidi kõik valmis saama, aga nagu ikka, kõik venib. Ja siiski ei jõua enne juurde valmis siin kõike. Nii et vist oli isegi niimoodi, et täna veel ehitaja üks tuleb ja siis nad alles tuleb peale jõule, nii et ei saanud jõuludeks valmis, aga me saame siiski enne jõule juba siin pisil käia. Seal on vist duši all käia, ma loodan. Nii et praktilises mõttes on meil ju pesuvõimalus nüüd olemas, lihtsalt kõik ei saanud valmis. Aga noh, mis ei ole. Ega meil siin millegagi väga kiita ei ole, sest õues läheb ka ikka päris koledaks juba. Ja kusjuures esimest korda üldse fotograafina tellin ma teise fotograafi selle aastal meie perepildistama. Muidu ma alati teen meie perepilte ise taimeriga, aga tahaks see kord kuidagi vabamalt võtta. Et keegi teine jälgib meid, teeme selliseid, üritame jäädvustada nagu nii päris hetki, kui on võimalik sellisel lavastatud asjal. Aga selles osas on ka see ilm nagu, et absoluutselt igakord läbi aastate, kui meie asjaga teeme koos pilte või asja teeb minust mingid pilte, on sombune ilm. Kole ilm, vihmane ilm. Mis iganes. See ilm mind nagu ei häiriks, aga ma loodan, et see lumi, ilus mingi härmas lumi jõuab siiski tagasi tulla. Selleks ajaks, sest täna on tegelikult alles 22. ja fotograaf tuleb meile 29. Seega emakesel loodusel on nädal aega
et kõik uuesti valgeks ja jäiseks teha. Täna oli esimene hommikus. Mul ei olnud meeles päkapikudele öelda, et nad tuleksid. Ja Leenu tuli ise selle sussiga minu juurde, näitas mulle sinna sisse, et ta ootab midagi. Leenu, maitseb ka. Ehitajad ongi siis jõuludeks läinud ja selline ta meil sai jõuludeks. So close, yet so far. Huvitav, kus vanni võib ka minna. Tuši alla pidavad me tohtima igatahes minna. Nii et ma arvan, et ma teen mingi tunnäese tuši lihtsalt ära. Leenu magab praegu, ei tea, kas ma praegu võitsin, aga päris lahe. Meil ongi lihtsalt tuš majas. Mõelgi väga lihtsalt, selles talus ei ole sajandeid mitte kunagi olnud voolava veega tuši sellist. Ja ta on nüüd siin. Ja varsti tuleb see hetk, kus ma lasen esimest korda siit. Vett välja ja ma veel lihtsalt seisan ja soe vesi tuleb pähe. See on selline luksus. Me oleme siin elanud kevades saati ilma tushita. Ma ei tea, mitu korda ma olen pesnud selle jooksul. Aga see on kindlasti väga palju vähem kui inimesed, kellel on kodus tush. Nii et ma lihtsalt olen sõnatu, milline luksus on meil nüüd siin kodus. Väga lähe. Okei, ma piirusin siia alla ka. Ja no vanni me kindlasti ei saa. Vann ei ole valmis. Millised mõnusad ämbliku võrgud. Meie uhke potike on ka nüüd põranda küljes kinni, nii et ei kuku ümber. Siin on kõik nii puhas ja korras, siin enne olid ju kõik need ehitusasjad kogu aeg ees ja mingi tolmu ja sodi ja nüüd on lihtsalt tühjus. Nii lõpus. Okei, nii näiteks, et mul ei olnud enne kohale jõudnud, et kohe on jõulud, et täna on juba 22. Aga see, et see ehitaja ütles häid jõule, ja läks minema, oli kõdegi selline nii official ametlik hetk, et mul nagu järsku et nüüd on nagu jõuludeks kõik ja nüüd vahepeal on jõulud. Aga! Sa ei teadnud nüüd siis tea. Ma ootasin sind sel külmal päeval. Ei vabanda ma tõesti sa ei tea. Kõik otsustati väljas poomid endi. Ja ma ei saa teist moodi, et ma pean kohe kui võimalus tekib, siis ma hakkan seda tiru-liru korraldama ja kogun kõik ilustased kokku ja hakkan neid sättima. Nii tore. Ootasin, sest mina tahtsin nii. Kõik otsustati väljas poomid endi. Thank you.
Õnneks ei ole nii pidist. Hallo! Kas sa juba uudis tead? Okei, olen hea võit. Tahtsin vetsu minna ja automaatselt hakkasin sinna kuiv käimlauale minema ja siis sain aru, et No. Ma lähen nüüd siia sooja vetsu. Meelde tuletus endale toosi ja paperit ka. Vaadake seda. Ma juba nii tahaks, et Leenu ärkaks üles ja siis me läheme pessu. Ma olen nii õnnelik praegu. Ma ei jõudnud isegi šampooni korralikult maha lõputada ja juba oli soevesi otsas, nii et mu esimene dus ei olnud nii imeline, kui ma oleks tahtnud. Sa oleks olnud, kui oleksid vaid teadnud, võinud vaid. Ei, ära ütle, et sa oleks olnud. Teate, ma tulin vahepeal geniaalse idee peale. Ma seal maksimaliste grupis hiljuti nägin, et kellelgi oli vanni toas aken selle värvilise vitraaži imiteeriva kleepsuga kaotud. Ja see oleks ju ideaalne, et äkki see kardin ei ole üldse vajalik, vaid see klaas kokku panid, jah? Vaid see efektne värviline kleeps ja klaasile oleks mitte kompromiss, vaid äge lahendus. Nii et ma hakkan kohe otsima kuskilt netist neid. Nii lahe! Nii ilus! Ma ei tea. Ja meil on musiik. Nii äge, mul käis just külas naabrinaine ja tõi mulle Kume külaseltsi pühade kaarte. Ja selle kaardi juures on see eriline, et need fotod on minu tehtud ja ma kujundasin selle kaardi. Nii et äge, et sain olla kasulik. No tšau, täna on reede 23. detsember ja ma mõtlesin, et teeks niivis, et võtame siit otsad kokku. Saan teile soovida imelist jõuluaega ja häid pühi ja ilust ilma, et läheks jälle kargeks iluseks. Meil on nii ägedad jõulud ees. Nädala vahetusel siin käime Asso emal ja vanavanematel külas, aga esmaspäeval toimub siin meie juures minu emapoolse pere jõulupidu, mis terve mu elu on toimunud tegelikult ka siin Järvamaal lähedal mu vanavanemate juures, aga viimased paar aastat oleme neid korraldanud mujal, eelmine aasta muja juures, sest tal on ka oma maja, oma kodu, kus on ruumi ja nüüd kuna meie oleme siis ka majaomanikud, saame ka oma tallu kutsuda pere külla. Nii et hästi äge, ma olen Eesti elevil. Täna vist või homme
hakkan juba ettevalmistusi tegema, kooke küpsetama, siis igasugused kartulist salatid ja kõik, mis on vaja teha. Nii et perenaise mood on. Aga praegu Leinu läks tuttu ja ma lähen vist võtan jälle ühe sooja duši. Mul on selline nii väsinud olla viimased paar päeva, et ma enne lausa pikutasin voodis lihtsalt tund aega enne Leinu uinakut. Leinu õnneks toimetab palju oma ette, nii et vedas oma tooli lihtsalt mööda tube ja vahepeal käis mu juttu rääkimus ja mina sain puhata. Aga nüüd, kui ta magab siin, eile näiteks magas 3 tundi, nii et Assa jõuab vist isegi enne koju tulla, kui üles särkab äkki. Kunagi ei tea muidugi. Aga soovin siis uuesti teile häid jõule ja näeme siis järgmine kord. Tšau!